Puluni konstituensi angkang langsung mipi habjana longta karbiningkan kimi karcu paceton dunsi ingdeng sirke bamon kiri sar pokarcu arani pamanpon. Dhenta ghat mate dhenta abia longta rong nerkep cilang petpen ingdeng hini karbisengkan kimi katalon. Tharve abia longta karbiningkan kimi katalon dun. Rong ke theklim so ching chura maya tumpen patir piponsi bali pathar hawar along karbiningkan kimi katalon. Hawar ke hat sangti mili youth club pen karbiningkan kimi katalon dun. Dongka ching chua long ingdeng phoningkan kimi katalon. Kardom pini prime time thanbang pini limalin timungpi non arjei thai berdang ton pen. Bamon kiri sarpo karcho lake phuluni angkang kache thang klong lang somipi aroy alang sun alongsi archopon pinpur me phuluni ahawar angbong pen kijui me alang sun ke lang somipi aroy alang sun ta elonglo bangso alang sun lake phuluni ahi thipen kilometer nerkep anver lok kahilo Bamon kiri sarpo committee amai phute boram kathar kongchun bangso nasing hanse lapen members ma declaim rabrab do an chetong dunsi pini lang somipi alang sun along an dampen ardom ardipon Bamon kiri sarpo karcho committee amai phute boram kathar pen ke than atengke bangso alang sun along kijui kelang aphan dam pusita me chepang thirwet nangji athela so adim non amat ki keton kelang abang awilang pusi than pon lapen phuluni local MEC darsing ronghang aphanta kiwangchi aningkan ahut ke mesen lapen jakong kacherap dunji aphanta chuning ripedopot Staff reporter Deborah Kathar, 365 News India. Ingdeng sirkep kecok langsung mipi langsung along. Itu Bamon kiri sarpu karcu labangso amendment sini tuh labangso di melong arcupon lo. Lasi labangso langsung along kalau poson hello kijui mimi mereka kelang mimi adim pinak laso posini tuh pini pen ke pangthai badai ladak sapa pangthir pon pangceng lo. Kasi jate ke wangjiar ni hora bangke nangli tum Karbiang long autonomous council long man kido CEM EM lapen ladak Phulunia hawara long local MEC nangli tum tame jate ke wangjiar ni aningkana bangke ni tumalong jakong horang penceng lok budi sore nang kirap dunji nang cipacoy dunji phasini lihin penchuning ripon lo lapen labangso adim along te kijui mime kelang mime lapuso na dim pamansi Ili tum ladak Phulunia hawara longta langsung mipi langsung po amene pachi thangi phansi nilihin pen local MEC pini ladak media hoye pen chuning ripon po athe nile tum ladak abangke ke bang kedam tangan ingkan tame alangli MEC dorsing roha sangho sistame ladak nile tum long wang lo kasopen ingkan sine hini nyang bong nile tum asap soja kong kadure jok program bang lason thetan bang denglong de lo tame nile tum ingkan bang tame pini son Kepang thi rasai ni tum dengban pe aningkan wang ta la thang ni phai siar ni bangke lasi pini le thot tame ni tum pang thir pon lo kasik moneng pena bangke nangli rohang sang ho Phuluni constituency MEC nangli hin benta mini tum banja kong horang khirap tundangi budi sore khirap tundangi jate ni tum la Phuluni ang kang long penta je langsung ni pe langsung hen lo kelang me nai pu ka pache thang ya phan nangli hin pen jakong penceng lok budi sore cipaco yi phan sini lihin pen chuning ripon thang tarik siar ni nilitum anikan wang setame ladak langsung pi Bamon kiri sarpo karcho katalon pon padupon tasi peneng thak setame tapuson arni ke menang desi nilitum kado kavela rong ni arat cingrum si ladak karbiningkan kimi karcho pon lapente langsung ta karcho pon nilitum pathik pon Lakha krep li langhin constituency along ke do dhenta inti arong pathu aklam along Rong nerkep cilang pet pen ingdeng hini karbi sengkan kimi katalon pon bangso along keceng si ajay me kedeng pon lake se karkli apithu sengkan kimi alama kensing teron ahin pensi pangjar pon bangso along karbi traditional games hai hu sitame bipon lasi bangso asengkan kimi katalon tiri pi atum amen phumen ingti khoyasing hanse chondro tiso dilip hanse kensing teron muniram rongpi sing tiso lapen rong asaratum cherap chito dunsi arnisi apharman sengkan kimi katalon pon bangso along SGB rong nerkep arat atum chetong dun pen ingsamjin pen sengkan kimi katalon pechun pon samilang so pen Mizoram hanse 365 News India
Lakha Krep po Mahamaya constituency arlo thang ni phai ECR ni Tharviabi arong arat atum pen ningkan kimi Tharviabi society pen maipu Chandra Singh Phangcho ahin pen lama ingthur ponsi lama pangjar pon bangso phi osomar atum aphan alir ki hi kachepate kingdong dang kachepate sonsuri kachesan lapen bapthuli ke ap lapen ongdong kachepate ason bipon bangso phi Tharviabi society pen kachopapon alhi Karbi Anglong Autonomous Council EM Lumsing Teron dongmukak Municipal Board Chairman Biren Singh Teron lapen VDC Chairman Rajesh Teron atum chetongdon lapen labangso ningkan kimi amaya long Karbi Anglong angdang pi nongnam kachethang plong lunse pi akansa inghipi sitami chetongdon akansa inghipi sitami Tharviabi arong arat apan lun jumesen parjutekang lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM Lumsing Teron arideng pen Tharviabi Society apan tangka suri kep ipajertekang lason si Tharviabi Society pen rong arat angbong pen kep angdeng ki undun atum apan Karbi apoho pen sitami karcho padopon Havar ke hatpen Ruby Singh Hanse 365 News India Thang ni phai CR ni rong ke theklim so ching thuramai thek pen RKC atum pen patir pi ponsi balipathar hawar rong ke the number adarsa chiria dong patchok lamalong ingdeng ke thom Karbi sengkan kimi katalon amai along mai chari pon RKC me phu boron ingti la pen mailam thipi ke jaipon kongchun bang porton lek the hin pen si mailam thipi jaipon lapen sengkan kimi katalon amai along alhi atum pen kachitong dun alhi sarpo jagat singing ti KACEM Church Education Manpeng aluhi humsing be KACEM Barim Jagannath Bay SGB Gaubura Sipson Rongphar Dakiram Terang Langtuk Lekthe Khiram Bay Lapen MSEA Principal Rupsing Terang Headmaster Mohori Rongphar Moheswar Bay Lapen Nasing Ronghang atumpen Chitongdun Patumi ki thomang deng sengkan kimi katalona sayalong sayang deng ki chengsi thangar niada porphai nerke bada ba por chomrong me ka chiwai tang atuma phan chikimo asai deng pon laso phi pachua so namung ka chepatya asai deng pon lason si Karbi pachu barim hon ke jeng horlang kidung Karbi bathali ke ap baibu kibu sonsuri ka chisan chekarlu imprimar me ke kroy woluki ka cheparchu me ka chipu lapen ason ke pachu chepati pon lapen ingkan kimi katalona long loteri sitame pachu pon loteri ka pachu asaya long kopai ke menong e ke thomang deng sarsing rong hang risorong hang arong pen hinia nong e prodip lekthe poklen lekthe arong pen lapen ke jengsia nong e isoning tia hin pen si rong ke the number adar sangkang surhini reng ko raisia ningkan kopai ke mi anong e chedeng pon lo patumi Karbi sengkan kimi karcho asai misen ben pachum pon Balipathar Panjadu Singh Bay 365 News India Thang isiar ni along kapre adim along katalon pon ason thak si hawar ke hat sangti mili youth club penta sangti mili pathuak lamalong patumi thang isi Karbi ningkan kimi archupon ada bapor club alama pachipur si aphi thua son pathu chipate pon si bangso ningkan surhini rengkoi raisi aphan kurwang thu pejir pon Uthunga Jipen Anand Bay 365 News India Patumi porphai sirkep apor pen pangcheng ponsi kichengsi muniram teron na hinpen don ring pupon adun thu ningkan kimi alama kapangjar pon lake binut ingleng me phu hinpen puthor drawing koira pho apartment pen kimi senja phan wor matha pon anparta kaprek methang Karbi bathubari mason setami pedupon lapen labangsu ningkan kimi katalona long kapatir pipon lake binut ingleng me phu lapen chun bangloren ingti sonsing rongphar ramsing teron lapen kese long kembang phubang phiatum lapen kelenele fatum setami cherap chetodun Samilang Sopen Mizoram Hanse 365 News India Pinia Berta Kalapuan Sekang Ton Iglo at Kardong